Það er stórleikur á sunnudaginn, hérna upp í Kríka, á móti Breiðablik. Ári, er leikurinn ekki tvö? Já, við hvetjum alla til að koma, við lofum frábæran leik. Við erum dálítið á brattann að sækja í sumar, þetta eru ekki alveg dottið með okkur. Því að samlega við erum svona dræm, en við erum ekki að baki í dottinn. Mjög mikilvæg leikur fyrir okkur núna og leggst bara mjög vel í okkur. Við þurfum bara á stigum að halda. Þrátt fyrir eitthvað því léleik gengið, þá hefur stemmingin alltaf verið upp á tíu. Þetta mjög ungur hópur, sá yngsti í deildinni. 90-95% FF stelpur uppaldar. Þetta fari restina mótinu bara með hálfum haus. Við getum vonandi sínt stuðningsmönnum okkar að við getum meira en taflan segir. Reyndar hefur mætingi verið bara nokkuð góð í sumar en við viljum að sjálfsagt fá ennþá fleiri og ekki bara mæta völlinn heldur að láta heyra í sig. Við skuldum líka stuðningsmönnum bara eitt frábæri leikir sumar. Hvort sem það verður núna á sunnudaginn ekki. Við höfum spilað oft í Breiðablik og bæði unnaðar og tapað og gert jafntefli, þannig að þetta verður bara hörkuleikur.